priroda, istorija. Pa pretuče i faj bre, polovite sve bre, alo! Uglavine stare, ljudite ovaj pravo, samo kad gore u Višegrada. Koji je problem što njega bije, majdje? Pa šta je, tuku se mesela, jeba se spaji, sve krenete, samo se tuku. Koji je problem što njega bije, majdje, možda? Koji je problem, jebo ti ja mater, samo Miloševo, i ti tuku se. Ne razumem, i gaćim se, jasu se, to lepo. O čemu problem, majdje? Aj sad ću ja... Nisam ga ni tako, ni dirno, niko da se dirno. Zajebalo se, snimamo se. Pa ti se zajebalo i napolju. Ne možda zajebaš na sve, a ukurat, već dobro. Ajde, vidimo se.